Bun bai. যত প্রয়োজন হয়, আমরা সব রাখতে চাই। কত ফুট লাগে এখন পিডব্লিউডি? 20। এখানে আমরা easy way to solve this kind of problem. এমনি এখান থেকে জিগসলিং সাইড আছে। Abo chwng age no salaijak le tongo. Mane lama ni bagwi se chwng joto sai tongo, lama ma tongmani. Auto sa siya ro laima tok tong. Abo wa pala setting khaila লাগে, তাহলে রাস্তা ডিস্টেন্স থাকবে। যদি মাটি খিলা করন লাগে, তাহলে তখনই যাবো। Puilano hambai, chini media takhuk songno, tai joto nai tongnai social borokno. Tini Mandai Pulinpur mo ani constituency area o no, Don Chakma to Hodrai da. Hodrai para o kaisa onek bisi romwi borokni kaisa dabi tongmani je, o je kamini lama, prai 1.36 kilometer hai obo, oboni length kabo. Obo borok onek din romwi borok sai phaimani, hwnkhe election ni swkango borok ano saka. Election ni pore borok ano koyekbar samani pore tini jora kaham mankha chini Teliamura executive, PWD, executive engineer, SDO khlainai chwng o jaga joint visit khlaikha. Tai chwng o jaga ni tam tam problem tong, bises khainai jeto jeto borok nangmani accord jon nangmani aborok jotono je parani borok rok jotono agree wngmani pore no tini se o jaga joint visit khlailaikha. Tini o phaimani yagulo abono chwng asa tongo je omo koyek din ni bisingo ba koyek mas ni bisingo omo khlai rwjaknai apatot tabuk pillar rok rwjaknai. Twrwk twrwk mo hai kheno chini kwbangma kamini lama rok kwbangma chaya rok tongo. Hoito agini din rogo nangwi tongmani yagulo phano nangmani jaga rogo ba nangmani borok ni thani o sajak ya phano wngwi tongmano. Jai hok, tini abono ang bwskangni salogo teibo mo hai teibo lama rokno chwng cherwi nailainai je mansak lukurokni bagwi bo jaga thangwi bo jagani chwng tubui mankha khe chini lama rok, kamini lama rok ontoto pokhe maya maya hinphano chwng lama rok, twi rok, current rok phano chwng bahai khe lukurokni thani o chwng nangmani jora twi chwng rimya phano je chuksak chwng khlainani bagwi maikhe chesta khlai tongo ba chaitogwi tongo tei bwskang salo bo chaitogwi tongnai. Hambai.